Zoyankhula zanga zakuti tisanayambe kuweruza kalikonse, imve kuyankhula kwa mlongoyo. Bambo wandipeza, adali bambo anga wandipeza, ndiwo andilera nkundikuza. Msangalalo zododometsa zimakolera mayi akachoka, amaninyengerera ndi mawu olula, nati nkavomera izo afuna ndiliva dziko likuzuna. Bambo anga adali chidyamakanda, popanda tumanyazi, osawugwira mtima. Akamasinjirira za mabadwidwe anga amati ndine chiphadzuwa, kukongola kwanga nkochimwitsa, ndapyola tuwo ndi bala. Nchani chimawakudulira chipemba chachilakolako akandiona, zoti ndine buthu losakhwima bambo wanga tu amadziwa. Ndisanke kokasamba amayima tu pa khomo la bafa, kumasuzumira pa chisaka. Kuchipinda changa amangolowa, bambo wanga samadziwa kugogoda. Amandidzadziratu nkawadzudzula, nati nyumba yonse yanga ndilije tu ufulu wasasa, nkapanga chibwana pakhomopo andipirikitsa. Amandigwira zamawere mphukira, bambo wanga opanda nzeru ndilitsipawa. Amazikakamizatu pa khomo lopapatiza, namati ndilije tu ufulu wozitchinjiriza. Akamandisisita potsikira tsidya lina, ndikawiringulatu zimawayipira. Amapsatu mtima, namati dzuwa lilibira sitidya, tigona nayo tikupolopozana kumimba. Liuma la bambo lonkira lidamanga maziko khumbo londipisilira, zoti ndine mwana amazindikira ndidziwa. Nanga nchani chimawatenga mtima? Mayi anga ndiokwanira, nchani osamakwaniritsa? Nkawafunsa bambo samayankha, nkawatsanulira zatsogolo langa zomwe ndimalakalaka ntakhala. Amafanalo phwete nkuseka, namati loto langa lachumba, okongola tusukulu samaliza. Bambo anga adanenetsa kuti ndikawumitsa mtima sukulu tuyindikanika, ngati ndikufuna kupumula pa zomwe iwo akufuna bola tundingokwatira. Pa khomo lawopo nkusuntha. Nkadatulira yani nkhawa zanga? Aphunzitsi anga amandigomera, amati kukongola kwanga ndi mkomera wa sukulu wondikhonzetsa. Amaukhumba mwendo wanga, amafunitsitsa ataona pothera. Anzanga amandisasa, namati ndine kamchacha. Maziphunzitsi ndimawaputa dala, nkumawayipitsira mbiri bambo anga. Amayi anga amandida, amati ndine walitima, ndikufuna tukuwathetsera banja, uwapekera bambo bodza. Mayi anga samakhulupirira, akawafunsa bambo anga mwanti wagwalo amakanitsitsa, pomati twineyo ndimawakopa powavulira. Adali madzulo a tsiku lina, mayi tu adachoka, adangowatchayira bambo lamya kuti ndigona kumaliro sindibwera. Ndidawaona bambo kuchipinda changa, zofunda zawo zili m'manja, namati tigona limodzi mpaka kucha. Mphuno salota, bambo anga sadadziwe kuti malirowo adali wonyamula. Sindidakhulupirire nditaona bambo anga akundivuliranso kachikena, nkumandigwira mondiwumiriza mene dzovala dzanga amakolopola. Bambo lusadadziwe kuti mayi afika. Ndidawaona pa khomo atangoyima, thenifolo yawo kuti ili kumanja, ndiye satu amajambula. Ndikukanitsitsa ukana kutenga mimba ina, adandipatsa mbama, sindidadziwe pomwe ndidagwera. Ndiye satu ndidali nditakomoka, poti sindidadziwe yemwe adanditenga. Ndidadzidzimukira ndili pa machira okwakwaza mu kolidotu ya chipatala. Amathamangira nane ku chipinda changa, ndiye satu kokandigoneka pakama. Atandipima dotolo wina, ndidamumva kwawo za mayi anga kuti andipeza ndi matenda opatsirana tupogonana, zoti bambo anga amamwa. Mayi tu adali wodabwa, ndikuwawuza kuti ababawa andichotsetsapo tuchinja, ndipo mwadazindikira kuti bambowa chidali tuchizolowezi chondigwiririra. Ndidaona m'maso mwa amayi koyamba Misonzi ikutsika tumukangaza. Bambo anga wondipeza ndiwandifululira nkhawa nkundidendekeretsa tumtsuko wa misonzi yotentha. Maloto anga mwapyeda, tsogolo mwafotsera, ulemu wanu mwazichotsera, nkukazigoneka kundende zilumikatu zosawerengeka.